ohin Parlamentu Nasionál hahú halo diskusaun jeneralidade kona-ba lei kriminaliza difamasaun. Kinta-feira ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay hala'o reuniaun ho líder bankada sira kona-ba alterasaun projetu Kódigu Penál. Líder másimu órgaun lejizlativa ne'e afirma, meza Parlamentu Nasionál tau ona iha ajenda, no semana oin hahú diskute iha faze jeneralidade ba projetu lei sétima alterasaun Kódigu Penál kona-ba kriminaliza difamasaun no injúria. Kona-ba preokupasaun sosiedade sivíl, entidade sira seluk inklui deklarasaun Prezidente Repúblika nian ne'ebé deklara sei veta lei ne'e, Komisaun A ne'ebé trata asuntu konstitusionál no justisa mak sei integra liu ba kestaun ne'e. Maibé preokupasaun hirak ne'e sai atensaun ba deputadu sira iha momentu debate iha faze espesialidade, hodi hadi'a artigu iha krítika durante audiénsia, no mós korrespondénsia entre órgaun balun ho Parlamentu Nasionál. Enkuantu kona-ba Prezidente Repúblika atu veta ka promulga, ne'e kompeténsia Xefe Estadu nian, maibé krítika no difamar ne'ebé akompaña iha mídia sosiál, maibé krítika ema tenke iha étika no respeita, labele ataka personalidade. Segunda-feira, ami sei iha meiu rua. Memang ohin ha'u hato'o. Ya. Sin, ha'u hanoin deputadu sira iha Komisaun A integra liu ba ida-ne'e. Ha'u hanesan prezidente do Parlamentu, klaru ke proposta to'o mai, atu bá sira halo audições, klaru ke kartas kompletu ida, ha'u espera ke sai atensaun dos deputadus iha momentu de debate na espesialidade para mudaria artigus ke iha krítikas durante audiénsias, no mós korrespondénsia entre órgauns balun ho Parlamentu Nasionál. Ida-ne'e ha'u hanoin la iha problema. Sei bele. Entretantu, projetu lei sétima alterasaun Kódigu Penál kona-ba kriminaliza difamasaun no injúria iha hela prosesu diskusaun iha Komisaun A Parlamentu Nasionál. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.